Krista shing nun bung som pasari na phat san na le mantir na chandam tu chu ama mantir tu tur tok tura akal chuan tun nai loka atur na nu ma pakhat ma aumlo ti chuan azirtir te malama dingin tunge inzon ti in mi puite chu azota annin Nazareth Isua ti in an changa tin Isuan an hna keima hi kani ti in a changa Johana bungsom pariat changli le changa Isuan heng thu a han soi chuan tun nai loka ama rong ron bol saktu vantir kau kha ama le mi pui in kara alo dinga chandam tu mai chu van en na in aron chun enga tin thuro pian mang anga lang hian ani chu aron hlia khua he van ro puina ma a hian tual tha mang mi puite chu reipo anding thailo nunglama an pai chon mai ani pui thiam te upa te le sipai te chu thiang de rin an tlua van chu a han kal son chuan eng chu alo chuaya Isua chu relbo dai thei ani a ma se fim takle zam chemia lovin a oma azirtir te maktilu tuk chu tong ngai na shelovin an om ani te chuan rom sipai te chu an lo tho le thuaya pui thiam te le Judanen Isua kiang vela an lo dinga an chaklo na te inza pui angin an langa Isua arel bo mai an lau hle ani tin chandam tu chuan tunge in zon ti in mi puite chu a han zo le a an ni chuan Nazareth Isua ti in an chang le a tin chandam tu chuan keima hi kani ti ka hril to cheu kha keima minzong in ni chuan azirtir te chu kokin heng ho hi thla tharo u ati a Johana bungsom pariat chang sari le chang riat he boy har sat na huna hian Krista thinlung chu azirtir te lama acheng tlata tan ina emo thi na emo hial po ani chu kalma se annin an tuar ve chu adu puilo ama mantir tu tur Juda chuan Isua thil ti tur chu a theihil haulo Isua kianga alokal hnaya ama chu a fop tangoi ngoya ti chuan Isuan a hnena thiana engti turin nge ilokal ati a mathaya bungsom ni paruk chang somnga mishing fapa hi fopin imantir donem ni tia a hanzo chuan a o chu a khur zoya luka bungsom ni pani chang somli pariat heng thungil nei takte hian Juda thinlung chu khoihle tur ani a ma se ngil nei na le midang chunga za ngai na zong chuan ama an chho san vek to angin alang Juda chu setana thunun na hnuaya a in tulut to a pongpor zetin lalpa ma chuan adinga mi pui nun rong takuta alalpa hlan chu a inza puilo ani Krista chuan mantir tu in afo po anial lo do theina le mangai na le lainat na nun min zirtira azirtir te kan ni ngai chuan Juda chunga ati ang hian kan mel ma te chunga po kan ti ve tur ani tun nai loka taksa ti ro puya om an mitin a mu chu Judan a khoi an mu in tual tha mang mi puite chu an lo pong pora chandam tu an mana akut thil thati na man thin chu an phuarta ani Krista chu ama in mantir phalmai turin an ringai lo athil ti theina mi puite po ti tluduak thei chuan Krista le anung zui tu te anin sa seng zo chung chuan engma ti theilovin asiam hlom thei ti an ria an mangai tak Isua kut phorna tura hruizen an phor an han mu chuan an beidongin an thin ura petera chuan thin ur deuh main a khandai a han phoi thuaya azirtir tu chu chan him atuma ma se pui thiamlal ber boy banking khat asa thlapana Isuan chu amuin akut rom se paiten an phuar be tlat chu a phar chuakin hei chautal hi chu mi han ti tir te u ati a tin beng chu a khoya adam takala luka bungsom ni pani chang somnga pakhat tin peter ne na chuan I khandai kha apaya daro khandai lek tu chu khandai ve ka athidon si a tuna po vantir ko sangruk mun som le mun ni aya tamjok min ron tir saktorin kapa hne na ngen theilovin miringem nile
nima sela ngen angila engtin nge pathian le khathu hetianga alo om tur thu hi alo thlen theyang le mathaya bungsom ni paruk chang somnga pahni atanga ngali kapa in tura no mi pek hi ka in lawangem ni ati a Johana bungsom priya chang som pakhat ti chuan pui thiamlal berle biak in hotu te mi puizinga omtelam chu hoin Krista chuan suam mangman tur angre ngin khandei te taltum tekingin in local animo pathian biak ina zirtirin ni tin in hna kom thina miman silo nima sela pathian lekha thu chu alo thlenna turani hi ati a marka bungsom pali chang somli pariat le li kwa chandam tu chuan a mel ma te kut ata in chan chhuwa tumin a beiloti an puin a zirtir te an lung nilawa chutianga atilo awangin ama chudem om ante a mipui kuta a in petamai chu hrethiam lovin hlaule thabarin ama antlan santa vek ani Kristan antlan bo san tur thu hi alo soilok to a ngai ro a hun a thlengdon ani a thleng to mek chumi huna chuan mani in thewa in dar vek anga keima chawin mi thla thlamang nima sela pa ka hnena a omawangin mani chawin ka om silo te in Johana bungsom puruk chang som thum pahni